Ka Village Defence Party jong kasnong Quinine nong Ladau Hariboy District kelapelong ya Jingpynkhuid Surok mata kasni ha kan Jingpynkhuid lai iya wan simbenta shirham jong kinong snong kuntum nadu kinong Ialam snong kilong kemelong kepa bat kisamla ki balewan lang bat Jingpynkhuid ke Surok ba National Highway 6 bahap hapo ke Jingpet jong Quinine nong Ladau u Presiden ke VDP u ba Lansius Seimli ula banjur halor ke judan kampan penek pensa ke khoi ke suba bat pencelur ya ke breu ban kiar na ka balait bar pathar mentang ini pet ya ke jinglong jingman ke sun deng